Ser pesk àrn-ugent. Skrivet ha treset get Paz. Pet pesk zo er lein hag ur bili ? Piv fesk zo er lein hag ur bili ? Pet pesk zo en diaz ag ur bili ? N'eus ket pesk ebet en diaz ag ur bili. Pet pesk zo en holl ? Piv ha zero zo. Pet pesk zo a-barzh en toull ? Tri fesk zo a-barzh en toull. Pet pesk zo er-maez ag an toull ? Ur pesk zo er-maez ag an toull. Pet pesk zo en holl ? Tri ha unan zo. Pet pesk zo dirak ur berc'henn ? Daou besk zo dirak ur berc'henn. Pet pesk zo àr-dreñv ur berc'henn ? Daou besk zo àr-dreñv ur berc'henn. Pet pesk zo en holl ? Daou ha daou zo. Pet pesk zo e-kreiz ag ur sableg ? Ur pesk zo e-kreiz ag ur sableg. Pet pesk zo e-tal ur sableg ? Tri fesk zo e-tal ur sableg. Pet pesk zo en holl ? Unan ha tri zo. Pet pesk zo àr ur c'herreg ? N'eus ket pesk ebet àr ur c'herreg. Pet pesk zo e-dan ur c'herreg ? Piv fesk zo e-dan ur c'herreg ? Pet pesk zo en holl ? Zero ha piv zo. Devinadell. Pet pesk zo er levr-mañ ? Golo ar rac'h ?